So tak adalah kita ni advocate tiap episod ada je yang tak kena, ada je yang nak marah kan. The other thing yang telah berlaku kali ni juga adalah respon cepat sikit. Kan kita tak perlu menunggu lama setelah berita ini keluar. Well, I can't tell you how this is so important sebab it is almost like the government acknowledging yang anak-anak yang autistik di Malaysia ni semakin bertambah, and kemudahan yang perlu untuk support them and get them into mainstream and to give them opportunities have to be in place. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke episod ke-74 Kita Family Podcast. Dalam podcast ini, kami akan membincangkan perihal yang berkaitan dengan makna serta kepentingan hidup bermasyarakat, menghargai keunikan serta kepelbagaian sesama kita dan meraihkan masyarakat kita yang berbilang agama, kaum, kepercayaan, rupa dan juga keupayaan. Kita menghargai hidup secara inklusif yang mengambil kira keperluan segenap lapisan masyarakat, terutama bagi mereka yang kurang atau berkelainan upaya. Dah episod ke-74. Hari ini saya, Didi dari Kota Kinabalu bersama merakamkan episod ke-74 bersama Nori di Kuala Lumpur. Assalamualaikum, hai. Dan Anit. Hello, apa khabar? So, apa khabar semua orang? The past two episodes, 72, 73, topik-topik yang berat, ada kekecewaan, ada yang rasa sedih, rasa down lah kan. So hari ni kita nak adakan episod chit-chat mak-mak. Tapi topik-topik, isu-isu yang kita nak bawakan, alhamdulillah rasa macam seronok lah. What do you think, Nori? Good news, betul. Good news kan? Ya. So tak adalah kita ni advocate tiap episod ada je yang tak kena, ada je yang nak marah kan. Bila ada berita baik, kita pun happy kan? Yes. Of course. Sudah tentu kita nak menyambut berita baik. Okay, come. Let's talk about all the berita baik. Yes. Berita pertama. Yang ini berkait dengan episod ke-72. Kita ada berbincang tentang beberapa pelajar OKU yang tidak mendapat tempat melalui permohonan UPU mereka. Dan berita yang kita terima, Lim Chin Hong dan juga Anik telah mendapat tempat di UC Awam. Dan juga bukan setakat itu, banyak universiti swasta yang bukan sekadar menawarkan tempat dan ada yang menawarkan beasiswa penuh. Sangat menggembirakan. Memang. It's just, itulah bila masa kita dapat berita yang UPU tolak belajar cemerlang macam ni. I think at that time kita semua masa kita sharing that news kan dalam grup kita pun kita sangat marah pada masa tu. Bukan marah saja, macam terdiam tapi geram. Siapa terdiam? Tak ada siapa terdiam lah, kita semua marah. Tak. Geram sebab it's oh my god, it's happening again. Yeah, betul. It was a OMG moment kan? No, and I feel at least this time the other thing yang telah berlaku kali ni juga adalah respon cepat sikit. Kan kita tak perlu menunggu lama setelah berita ini keluar. Well, to be fair, yalah, lama ni relatif kan. Mungkin bagi Anik dan bagi keluarga mereka ni memakan masa yang lama, but I feel that relatively speaking lah kan, kalau berbanding dengan kes-kes yang dulu, bila kita dapat berita ni and juga pilihan dalam jurusan yang each of the students wanted kan, electrical engineering, so it's like I think the only thing we want to say is that kita harap that benda ni tak akan berulang lah. Jadi kalau ada apa-apa update, perubahan, apa-apa yang perlu dilihat
di dalam sistem UPU itu sendiri ataupun di mana apa-apa peringkat dan apa-apa proses yang terlibat untuk kemasukan permohonan kemasukan universiti, dan kita harap that maybe from now going forward kita nak pastikan benda ni tak akan terjadi lagi lah, ya, sebab mungkin kadang-kadang bagi saya bukan ada hasrat untuk kekangan atau tidak memberi tempat. And sometimes I think bila kita ada sistem, especially kalau dari segi automatic lah, any kind of system, selalunya ada matlamat untuk memastikan kecekapan actually. So the intention is good, but in its execution, I think what happened was ada filter lah mungkin yang telah menyebabkan kedua-dua pelajar ini pada masa itulah suddenly they were blocked. So I don't know if that was the intention. Of course, one, if it was an intention, fix it. But if it wasn't, then sekarang inilah masanya untuk membuat perubahan ni. Because kalau tidak, kenapa kita have to deal with this news every year? Right? I think that was one of the things that has also come out. Majlis OKU Kebangsaan pun ada, all the different members also have commented about it. And then pemimpin masyarakat ke kerajaan ke ataupun daripada masyarakat, kita sendiri everybody has welcomed this news, right? Absolutely. And I think it's not just both these two young men, tetapi ada juga pelajar-pelajar yang lain yang tidak masuk, nama mereka tidak masuk dalam news, tapi mereka pun telah mendapat placement setelah sistem itu dikemaskini, and we are hopeful that at least next time tak payahlah mereka appeal kan. So automatically mereka boleh apply untuk jurusan yang mereka layak untuk apply. So that is the wish list for next year and for the rest of the years. Jadi kat UNIMAS semua pun sama ke? Dekat UMS. Oh, okay. UMS. Macam mana? Kat sama UMS dengan tu? UNIMAS pun kita pun harapkan yang sama kan? Ya, betul. Yeah. And So, I think kejap, sorry. It's just that the Disability Services Unit. So we hope that all local universities pun their services are updated, and then mereka pun beritahu sistem UPU yang ini adalah kebolehan kami di universiti ini. Yeah, I kind of want to applaud. We saw there was an initiative by Yadim and the DSU from different IPTs kan, that they got together. They had a meeting to respond to this. I think that was really great. So we hope that can be shared, and especially kepada mereka yang akan dapat memperbaiki sistem UPU ataupun pihak universiti dan juga di mana-mana agensi kerajaan yang terlibat and things like that. That is definitely good feedback, I think. So a lot of things have happened positively since good this cooperation case. that we saw, and we saw it swiftly. Yes. Yeah. So it is unfortunate that ada ada orang yang menjadi mangsa lah, but satu in a way justice has been served, because now they have their issue has been addressed, and at the same time, inshallah, then the bigger issue can be addressed about it, right? So for example, because I was thinking, so one of my kind of wish list secara khusus lah, kan they were saying, I think Anik's father shared that the response was like, oh, we note that you are category autisma, dan lepas tu you kena tolong berhubung secara direct, and there was a number and all that. To me, if there's kind of like there's a system query, or there's kind of some kind of communication that you get, kalau boleh, kita naklah communication ni is like, oh, welcome, what kind of reasonable accommodation do you need? Things like that, right? Which is so much better. It's showing that the information that was collected related to status OKU tu adalah maklumat yang akan digunakan untuk membantu, bukan untuk mengekang, right?
So then the system would then trigger like an email or response from the appropriate party to contact and say, okay, we note that you are applying, and then if you have this, kelayakan nampaknya ada, then we want to know dari segi the accommodations you need based on your diagnosis, right? What would that be? So that would be amazing, because otherwise tak usahlah tanya maklumat yang tak relevant, especially if it was not your intention to stop or block the student from entering university to begin with. Kan? So the information that you want should be information that is berguna lah. And I think we learnt it from when Tuan Padma came, that kalau ada kad OKU pun, kalau mereka ada butiran pelajar ini, universiti atau UPU boleh buat semakan kan secara QR code tu. Apakah kategori OKU? Betul tak Didi? Kalau bukan QR code pun, dengan masukkan nombor IC pun boleh dapat tahu jika seseorang itu adalah pemegang kad OKU dan kategori apa. Yeah, so that's true. So that was something that could have been done also, instead of pairing back to say which category are you in. Right. Or the email could come and just say that we are updating the system. Yes. We will be happy to take your application via email. Something like that lah. Something yang pemudah cara lah. Right? To show inclusion kan? That's what we keep talking about. Yes. That's So, like the hope it's for like some of macam these changes. Dia macam it's like it's okay to say no to OKU. Tak boleh lah kan? Macam easy je. No. So It's not we're okay hoping that to say no to OKU. Yeah, it's not okay to say no. And also, I would like to applaud the students and also family for not being quiet and menerima saja, to actually being a catalyst. Betul. Kan, terima kasih sangat-sangat dan tahniah. Semoga selamat maju jaya dalam menempuh alam di Menara Gading selepas ini. Yes, thank you so much. We are That's cheering really you cool. on, and we hope to see you graduating after this and contributing to Malaysia. Yes. Inshallah. Yes. Okay, Yes, cool. Sorry, Didi? Yeah? If there's any problem as an OKU, you already know that there are a lot of advocates supporting you. Yes. Betul. Yeah, there were a lot of responses. Kan? That was the other nice thing to see. And actually, sebenarnya not just the advocates. I think many people just, orang biasa, Malaysians, pun spoke up about this, right? So that was really good. Let's move on to good news number 2, which to me is kind of connected to the university a little bit, right? Yeah. Lepas dah masuk universiti, nak buat apa bila dah keluar? Nak kerja lah. Nak berdikari. Nak kerja. So, nak berdikari. Yes. Berita adalah cita-cita tertentu. Ya. Berita baik yang kedua adalah SPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam telah mengumumkan, walaupun sebenarnya tidak banyak keluar dalam media masa, tapi kita berjumpa juga beberapa artikel yang menceritakan tentang SPA, Public Service Commission, yang mengumumkan bahawa pada tahun ini buat pertama kalinya skim PTD, Pegawai Tadbir Diplomatik, dibuka untuk pemegang kad OKU. Yes. Yeah. Telah pun dibuka. Bukan pengumuman untuk akan dibuka. That's the part that was also dan really mereka cool. sudah ada calon. Mereka sudah ada calon-calon 20 something kan? 20 lebih calon, 20 right? lebih calon. Untuk menjalani kursus yang telah pun di shortlist kan? Yeah. So that is so that was cool. superb news. That was really great. I mean, and of course our reaction was like, yalah, kalau kita dah buka ruang dan peluang untuk permohonan masuk PTD, takkan kita tak benarkan dia masuk universiti. Betul. Kalau tak masuk universiti tu macam mana dia nak mohon PTD, right? So it's not very logical that there isn't like some kind of consistency across the board. So it's really cool, and I think kalau dah keluar berita seperti ini, that's another little like, excuse me, poke, nudge to all our IPTs to sort themselves out lah. So sekarang ni, siapa yang bila dah dapat berita ni, bagi saya, sorry, I'm kind of patah balik back to the university thing a little bit, because I forgot to say,
take this as like that hint lah. Not just UPU needs to sort themselves out. Why don't you take this opportunity to improve things for your university at your own campus? Because we already have some leaders here. So it's not like macam susah benar nak fikirkan nak buat macam mana ni. Untuk apa? Sekarang ni kita dah tahu kategori OKU ni macam-macam. So kita tak tahu apa nak buat untuk yang bukan fizikal. Kita dah biasa dengan tu. But it's like ada contoh IPT di Malaysia sendiri. IPTA dan IPTS. So I mean, let's make that happen lah. You know that now job opportunities are coming up. Kita pun ada, pada episod-episod yang lampau kita pernah menyebut tentang macam HRD Corp opening National Training Week untuk OKU, right? Yeah. Semua jenis kategori. So not just physical development, but also neurodivergence, right? Absolutely. Yeah. So there's all this stuff that's happening. I just hope that this kind of news dapat mencetuskan lah, ada tindakan-tindakan dan plan-plan yang lain, yang sewaktu dengannya. Yeah, so for me, it's a wake-up call for IPT sebab sekarang your OKU graduates may be national leaders sebab kalau dah masuk PTD, sure ada peluang untuk improve within and be promoted within the system. Exactly. And one day they will be your proud alumni yang you can say, hey, ini graduate daripada universiti kami. Yes. Tengok mereka adalah pegawai PTD. Exactly. Mereka telah pun dipromote. Sekarang dah jadi, harapkan in the future, adalah tahu KSU ke, timbalan KSU ke. Yes, of course. So, that would be something we look forward to applauding in the next 10 to 15 years. Yeah, because kategori pegawai kerajaan yang PTD ni, they can move across different ministries, jabatan, because they look at dasar, they look at perancangan, they also look at execution, and they move around. So it's a smaller category. It's not like kira pegawai kerajaan yang hanya akan bertugas dalam satu bidang di satu jabatan sahaja, so there's ability to move and exactly as Anit said, this is memang boleh menjadi pemimpin lah di peringkat yang dapat juga menyumbang ke dasar yang lebih inklusif. Dasar yang lebih inklusif lah. Because it's coming from them, the people who are going through it. Exactly. Yeah. So that's why we are super excited. Thank you. Yeah. Thank you SPA. Lambat tapi tak apa. Dah ada mula. Yes, dah mula. Hari ini dalam sejarah. Tahun ini dalam sejarah. Yeah. That was really, really good news. Sebab target SPA pun 1% tenaga kerja dalam SPA adalah OKU. Target mereka. Ya, tak sampai-sampai. Tak sampai-sampai. Okay, tak apa. Hari ni kita fokus kepada yang positif. Ya, ada, there's more people coming into the system. Kita ada peluang untuk memperbaiki prestasi dengan pengambilan pegawai PTD ni. I think Anit pun terlibat memulakan semua ni kerana membantu salah seorang sahabat kita kan untuk ketika sahabat kita tu terlibat dalam memohon satu jawatan dan ada diskriminasi di situ, so dah settle. Kalau kita nak mention nama dia boleh ke Anit? Boleh. Cheng Bao Zeng. And I think we spoke about that case earlier. Beliau pun telah mendapat penempatan yang tetap di dalam kerajaan dan so thanks to him yang mempunyai courage untuk mengambil tindakan. So the same way adik-adik yang nak masuk universiti dan IPT tu ambil tindakan, he spoke up, he took the step and that paved the way. So congratulations to him too. Yes. Kan? Terima kasih, tolong bukakan pintu. Dan kita ramai-ramai sekarang tarik lagi pintu tu bagi buka lebih luas lagi. No, it takes a lot of courage, right? Because kita selalu dengar kan bila orang kata macam don't fight the system atau sebenarnya benda ni dah biasa, you just have to put up with it, this is just part and parcel of working ke apa.
I mean, it's a little bit like that last episode that we had about bullying, kan? I mean, I was not part of that episode, but Nuri pun dah ambil peluang untuk mendengar the last one, kan? Episode ke-73. It's like we have to challenge things that are not right but have become normal. Absolutely. But it will take people yang, yalah, orang kena ada keberanian, kesanggupan dan sudah tentu, perlu sokongan jugalah. Sebab kalau tidak memang susah untuk berseorangan dalam hal-hal macam ni. But you have to do it because kadang-kadang kita tahu ada benda-benda yang tak patut dan tak elok, tak baik, tapi tak tahu macam mana as you all spend a long time talking about it in episode 73 tu, dah menjadi normal. Yeah. Kan benda ni dah terlalu biasa sampai dah jadi budaya. So bila benda tu dah dibudayakan, memanglah antara benda-benda yang paling susah untuk kita ubah. But perubahan tu sangat perlu. So it is definitely wonderful that these days younger people and their families berani menentuk perubahan lah. Right? Yeah. Also to just put themselves out there. I think it's really important. Sangat so membantu. Taking that stand is important. Yeah. Yes. But it's true. Just to sort of take the stand, and we hope that more people will take that stand, and others will support, right? So that it's not so difficult and not so lonely. Because I think it's atas dasar, sambutan yang positif dari masyarakat juga terhadap reaksi dia positif in the sense that they support people wanting to stand up for their rights. That makes a difference also, because katalah kalau reaksi dia lain, I don't know. I don't know how it would have turned out, right? Yes. But you need the numbers, you need the public to speak up. Dan bila kita pun lihat ramai orang setuju bahawa perkara sekian-sekian ni tak patut berlaku, dan alhamdulillah, and then dalam di masa-masa depan insyaAllah more positive changes can happen also. And I think it's about improving the culture. We don't say we are reversing culture, but kita memperbaiki budaya kita, kita menambah baik nilai-nilai murni that they talk about. Betul. Right? Yeah. And that's it. It's about just improving system, adding on values, and making society more inclusive. That we always talk about in Kita Family. That's true. Yes. Yes. Okay. Should we take a break before we do the next topic? Sure. Yeah. Okay. With that, let's take a break. We'll be back soon. Selamat kembali ke episod ke-74 Kita Family Podcast. Tadi kita sudah berkongsi 2 berita baik untuk komuniti kita. Sekarang ada satu lagi berita baik. Tadi kita cakap pasal ni kan, mereka yang remaja kan nak masuk universiti, ada cabaran. Kemudian nak dapatkan kerja, cabarannya Dewasa. dah dewasa kan. So sekarang ada peluang kerja baru. Yes. Kita kembali kepada level yang comel-comel. Okay. The cutie Untuk pies. mereka, untuk anak-anak kita yang masih muda, masih kanak-kanak. Okay, berita baik yang kita baru terima, Alhamdulillah, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi telah mengumumkan satu daerah, satu tabika khusus autism menjelang 2027. Yes. Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKW menyasarkan untuk membangunkan sebuah tabika khas bagi kanak-kanak autism di setiap daerah menjelang tahun 2027. Jadi nak sampai ke tahun 2027 tu, sekarang sudah ada yang telah dibuka di Melaka. Di Melaka Tengah sudah ada satu, dan sasarannya tahun ini akan ada tiga tabika di Melaka. Dan tahun depan 2026 akan ada satu negeri, satu tabika autism.
Yes. So itu adalah perancangan yang alhamdulillah satu berita yang sangat baik untuk komuniti autism terutamanya. Berdasarkan sangat baik. I can't tell you how this is so important sebab it is almost like the government acknowledging yang anak-anak yang autistik di Malaysia ini semakin bertambah and kemudahan yang perlu untuk support them and get them into mainstream and to give them opportunities have to be in place. No, betul. Alhamdulillah, I mean, mashallah, it was really, really good to read that news, especially after all the difficult other news that we've been getting. Kan? So it's like, it almost felt like Merdeka, right? Masih bulan Merdeka. Masih bulan Merdeka. No, and then bunyi dia sangat positif sebab dia akan Didi is very step by step kan? So they're gonna kick start straight away. So tahun ni memang akan ada kira macam the pilot lah di Melaka yang dah ada satu yang dah ada satu yang sudah dibuka sebenarnya. Di Melaka tengah ada 14 dia boleh menempatkan 14 murid dengan 2 orang tenaga mengajar di Taman Kerubung Jaya. Okay. So that means satu kick off tu dah ada, 2 lagi by the end of the year, right? So tahun ni sahaja dah ada 3. Then tahun depan, if we say that there's going to be, bagi setiap negeri, then we can see the progression lah. Boleh nampak bagaimana kerajaan akan buat roll out, kan? So setiap negeri akan ada satu. Dan I think that is really good because before, bila kita dengar akan ada, sekolah yang khusus atau untuk autism, bila disebut, pada satu masa, dia mengikut zone aja. Remember a few years ago, we were saying that, we're going to have Kurnia, right? But like Utara, Selatan, and then Zone Tengah or things like that. And then, obviously we know that's not enough, right? And then dia kata, okay, we will look at it at the state level. And then yang inilah baru betul. Setiap daerah akan mempunyai satu. That's I think ideal. Definitely better lah, in line with the right numbers. And then the other thing that I'm also excited about because Tabika ni adalah untuk peringkat prasekolah yang dikendalikan oleh kerajaan, right? So Tabika ni ada kurikulum dia. So dah ada. So I hope that nanti akan ada juga pusat-pusat swasta lah. Mungkin akan lebih yakin atau lebih berminat untuk membuka tempat-tempat untuk beberapa orang kanak-kanak juga. I mean, to be fair lah kan, kalau kita nak sebut inklusif ni, then dia ada 1% di mana it works for everybody, right? Yes. So untuk mereka yang autistic atau OKU, the kids who are different, there's a few of them who are there and of course they will benefit from being included. Tapi bila kita sebut tentang inklusif, dan terutamanya kalau kita tengok kepada konteks sekolah, dan di sini kita menyebut tentang prasekolah kan, if you get that balance right, everybody benefits. Everybody benefits, right? Because then all the other kids will also just benefit from learning about different types of other people. So maknanya ni bukan sahaja sesuatu berita yang bagus dan patut diterima baik untuk komuniti kita, komuniti anak-anak autism, tapi untuk semua. Kerana kita dah boleh, kanak-kanak pada peringkat umur yang, masih kecil ni dah terdedah dan diberi peluang untuk mengenali mereka yang, lain, bukan sahaja dari segi kaum, things like that. Kebolehan. Atau, tapi kita nak tengok sekarang ni dari segi keupayaan jugalah. Betul. Right? And then we learn from each other. And the kids who think they might be helping rakan-rakan mereka yang autistik ni sebenarnya actually tengah mengasah dan membina kemahiran masing-masing untuk menjadi seorang pemimpin, mentor, pembantu, orang yang dapat menyelesaikan masalah. I mean, this is good news for everybody, I feel. Absolutely. So I really hope that
ni akan mendorong dan meyakinkan banyak lagi pusat-pusat prasekolah, right? To be able to do the same thing, because government is taking the lead. No, Well done, government. Well done, because for me it's also for the B40 kan. Sebab what a lot of the feedback that we get from Kita Family is Tak mampu. Yes. Memang ini adalah masalah yang mempunyai rintangan kerana keadaan kewangan tidak memuaskan. And if this is a national policy seperti yang dan telah diumumkan oleh DPM, ini adalah national policy yang akan dijalankan setiap daerah satu, especially in Sabah dan Sarawak, di mana mereka mempunyai kekurangan tenaga kerja dan juga kekurangan facility. Ini mempunyai one of the light bulb moments that it's coming, and it's coming slowly. It's a national policy. It's not a state policy. And it's national policy. It's national policy. And with that, hopefully there's national training so that there will be a uniform sort of curriculum, uniform. No, for the teaching part. For the teaching part. For the teaching part. So not just apa kanak-kanak ini akan belajar, tetapi cara cikgu mereka akan mengajar. Yes, exactly. Sebab akan ada dua kan guru yang I would imagine that is guru pendidikan khas lah, atau guru yang memang akan dilatih berkenaan dengan autisme, because it's like it's been mentioned that this is for autistic kids, right? Yeah, for sure. And some sort of behavioral therapy also taught to this tenaga pengajar. Well, that's our wish list. That's our wish list. Yeah. So today we're being positive. So we're making a lot of wish, just sending it out to the universe and saying, Didi pun ada kan, ada wish kan when we were talking about this Tabika situation. Share. See, dah jadi moderator macam terlupa nak ni kan. So, macam dah tanya soalan, so jangan tanya. I tak lupa. Cepat, jump in. Tak menyelamatkan diri. So, okay. Sangat happy sebab, okay, Kemas ada banyak Tabika kan. Dah berpuluh-puluh tahun Kemas ada Tadika. Even saya sendiri adalah produk Tadika Kemas. So, Tabika Kemas, Wah. Tadika Kemas selayang baru. Okay. So, mereka mempunyai banyak pengalaman dalam bidang early childhood education kan. So, betul. Sebagai satu department yang sebelum ni khusus kepada early childhood education anak-anak tipikal, dan berani untuk menawarkan program untuk anak-anak autism ni, satu yang sangat sangat membanggakan. Dan betul cakap Nori, kita harapkan pihak-pihak lain juga. Dan saya juga berharap mereka tidak work in silo. Bukan kata, ini program Kemas, so nak macam tak nak ni kan. Sebab sebenarnya dalam negara kita, Permata Kurnia telah mempunyai program yang sangat baik. Jadi kalau bekerjasama dengan mereka, saya pasti banyak yang Permata Kurnia boleh kongsi, boleh beri kongsi pengalaman, beri latihan. Sebab yelah, anak-anak autism ni bukan hanya ada di Sentul kan. Dia ada di mana-mana. Dan pada pengalaman saya, anak-anak saya yang pernah belajar di Permata Kurnia, pengalaman berkenalan dengan ibu bapa yang lain, memang ada ibu bapa yang sanggup berpindah, sanggup drive dari Putrajaya hari-hari untuk hantar anak ke Sentul 5 hari seminggu. Ada yang sanggup datang, kalau sesi sekali datang daripada luar Kuala Lumpur, dari Raub ada. Even masa saya pergi bawa anak terapi di hospital di Kuala Lumpur pun, ada yang bawa anak dari Sabah, dari Sarawak setiap minggu, dari Terengganu. Ada seorang ibu itu, anak dia takut untuk naik kapal terbang. Jadi pada ketika itulah, jadi dia memandu dari Terengganu setiap minggu untuk bawa anaknya ke terapi. Jadi bila adanya kan pendidikan ni di setiap daerah,
tak perlulah. Daerah, not just negeri. Daerah. Yes, daerah. Jadi kalau nak kata nak pindah daripada satu kawasan tapi masih dalam daerah yang sama, tidaklah terlalu berat. Ataupun mungkin masih boleh memandulah setiap hari kan bawa anak untuk ni. So very happy, accessibility and availability lebih banyak dan lebih accessible. Sangat-sangat happy. Tapi of course kita mengharapkan guru-guru ini diberi latihan sebaiknya, sebab ada 3 perkara penting yang setiap tenaga pengajar ni perlu ada. Satu, faham tentang apa itu autism. Kedua, kemahiran untuk manage dan mengajar anak-anak ini. Dan ketiga, hati yang ikhlas lah. Tak boleh lah macam terbuka dan penuh kesabaran. Jadi sangat haraplah Kemas akan memberi sokongan yang sebaik-baiknya kepada tenaga-tenaga pengajar ni, sebab dah ada pusat satu hal, kita mestilah ada infrastruktur mana kita di mana nak diadakan kelas tu kan? Fasiliti tu. Kedua adalah human resource lah, tenaga pengajar yang perlu berkualiti supaya tidak adalah isu kan, macam kita pernah discuss dalam episod sebelum ni 73, kita cakap tentang abuse, kita cakap tentang bully, so benda-benda tu. Dan juga kerana Kemas sudah ada tabika untuk kanak-kanak tipikal, diharapkan mereka ada juga program yang akan membawa kanak-kanak daripada tabika autism ini untuk diserapkan ke tabika Kemas tipikal apabila kanak-kanak ini bersedia, ataupun ada program supaya macam ada program macam program interaksi kan. Yes, sebab kanak-kanak dia tak label, dia tak kata macam sebab budak ni autistik tak nak kawan. Tak, kanak-kanak sangat suci, especially peringkat prasekolah. Belum mengenali macam tu lagi, betul. Maybe they can have like a joint sport session ke, school trip ke. Something like that. Exchange. Exchange, yes. No, but ladies, can I say that, kalau Nuri sendirilah pernah memang, banyak juga pengalaman ada pada suatu masa dulu, especially pada masa tu di Negeri Sembilan lah, dapat mengenali cikgu-cikgu Kemas. I tell you, they are very dedicated. Yes. Yeah. Cikgu-cikgu Kemas, I mean, I salute them. They look like semangat, And so maybe it should be no surprise lah that diorang sanggup dan diorang inisiatif ni datang daripada peringkat ni di bawah Kementerian Kemajuan Wilayah dan Luar Bandar. It's really fantastic. Sebab that's why sometimes kita kata kita tak boleh nak mengharapkan pada satu badan, satu agensi, satu kementerian saja untuk menyumbang atau membuat satu inisiatif yang besar kan. So it's sometimes always the expectation is on education. It's always education. Of course the expectations will never go away, but tak semestinya orang lain pun tak boleh membuat sesuatu. This is big. Yeah. This is really, really big. So and then we hope that will then lead to maybe improvements in other areas of education jugalah, bukan sahaja pada peringkat prasekolah kan. It's great. And if let's say there is a good module for training, for latihan, sama ada dari segi aspek yang kita melihat kepada autism ataupun the kemahiran and the pedagogy, the teaching side of stuff and everything, then this may be something that can be shared. Right, that can be shared to other preschool type centers also. I'm sure with this they're gonna have some positive experiences, and then it can become bahan pengajar when they meet. Exactly. And shared experiences. Yes, during kursus and all this and all that. This worked. Maybe you should try this, and this, for all you know, will even help neurotypical children. No, for sure. That's why I brought that thing up. Exactly. Yeah. It's meant to, this should be something that benefits everybody. It's really great, because when are you going to learn certain skills about, bagaimana nak bergaul, berkawan, adjusting to new situations and all that, kalau kita tak ada real life experience.
But in this case, those schools will have real life experience because, and my hope is that it's going to be, there's some way to make at least part of the program inclusive lah. That they are not going to end up being, okay, these are the 14 kids and they're going to be isolated. I hope not. I think we'll have to wait and see. But that's Yes. something I'm going to float out there lah. That if this is also going to happen for them, is it really nanti akan jadi, program yang khusus only for the autistic kids? I hope not. Okay. Yeah. But for me, when I read this news as well, it was reminder of Kakak SK's 4As. And it was almost like there was awareness, acceptance, appreciation and straight away action. Yeah, straight away action. It was a tick, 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 tick and thank you God kind of moment. So Betul. Yeah. that was very positive. Cool. Sekali-sekala memanglah kita kena ada lah episod yang positif kan. Sebab selalu banyak komplain je kita. No, I just let's hope that it's successful. But then when it's successful, it can become a victim of its own success. Lepas tu ada waiting list semua, nanti susah kan? Alah you, kita stop kat positif je lah. That's we'll see. We'll wait and see. We'll wait and see. Yeah. Next year there will takkan pernah probably because it's only negeri. Apa dia? Tak akan Tak pernah pernah cukup. Well, definitely kalau tahun depan, which will start with only peringkat negeri tu tak lah. But that's why it's really nice to hear that there's this progressive plan, right? Yeah. So that supaya diwajibkan semua kanak-kanak masuk prasekolah, kanak-kanak autistik pun ada tempat. Yes. Yep. Ada tempat, betul. No, that's really good. So it's been actually this year memang ada ada berita yang berat, tetapi ada juga berita yang baik seperti ini. So kita nak sambut lah, hopefully this will not be the last of the berita baik lah, kan? No, I think we have since we started the podcast, we have seen quite a few changes. We've seen more awareness, and we're very happy with what we see. Sometimes, when we are unhappy, we are unhappy. Yeah, but we need to welcome good news. Yeah, we don't shy away from saying it, but today we are happy. Yeah, and to express gratitude, to acknowledge change, that's very important also. Yeah, kasih. And on that note, Didi has an important announcement about KL Podfest. Yes, kita Family Podcast akan berada di KL Podfest tahun ini, akan diadakan pada 19 hingga 21 September di The Campus Ampang. Kali ini kami akan mengadakan sesi bersama Mr. Money TV. Kita akan berbincangkan tentang ni topik dia, Raising Neurodivergent Kids, Practical Tips, Real Conversations and Guidance for Parents. Ia akan diadakan pada 20 September, hari kedua KL Podfest, jam 3.30 petang di Dancing Fish di The Campus Ampang lah. Untuk mendapatkan tiket pada harga promo, anda boleh pergi ke Instagram ataupun website klpodfest.com. klpodfest.com, kat situ ada link lah untuk mendapatkan tiket, dan gunakan promo kod kami, Kita Family, semua capital, huruf besar, satu perkataan, Kita Family. Jadi anda dapat 15% diskaun. Tapi kami juga ada 10 tiket untuk diberi secara percuma kepada penonton dan pendengar kami. Untuk mendapatkan tiket ini, anda perlu rujuk di post Instagram kami. Perlu follow Instagram Kita Family Podcast dan KL Podfest. Share post tersebut di story anda. Dan jangan lupa untuk tag kami. Dan juga mungkin tag KL Podfest juga. Dan tinggalkan komen tentang financial challenge or tip you've discovered while raising your neurodivergent child and why this session would mean so much to you. Yang ini untuk menang tiket secara tiket percuma lah. Dan dengan tiket ini anda juga dapat menonton live podcast show yang lain yang ada di KL Podfest.
Banyak yang menarik kan? Yeah, we hope to see you there. Not just to see us, but to see all the other amazing podcasts that will be also shown live. Yeah. They're all having live shows. Cool. Tapi session kita bukan live shows yang besar. It's gonna be a very intimate session. Tiada rakaman sebab kita nak jadikan dia intimate dan anda boleh bertanyakan apa-apa soalan kepada kami dan juga kepada Mr. Money TV yang merupakan seorang expert lah dalam bidang kewangan ni. Mungkin ada yang rasa macam perlu ke nak fikir pasal duit? Alamak, kalau tak cukup duit tu macam-macam benda kita tak dapat nak buat kan. And kalau rasa anak kecil lagi ni banyak guna duit, anak yang dah besar agak-agak kurang ke bajet dia? Macam mana tu? Tidak. Perancangan kewangan seumur hidup, topik yang amat penting. Ambil lah peluang ni kan. Ya. Bukan sekadar seumur hidup kita. Bila kita dah tak ada pun kan. Seumur hidup anak-anak kita yang mungkin akan harap-harapnya ialah hidup lebih lama lah daripada kita. So satu topik yang sangat penting, susah untuk dibincangkan. Kalau boleh tak nak fikir, tapi perlu sangat kita fikir-fikirkan dan ambil tindakan. Yes. So this forward planning is what we are focusing on masa Podfest. Yep. Come join us. You may have some great ideas too and we want to hear from you. Yep. So kepada kalau semua kita pendengar, berkongsi, kita boleh belajar and kita boleh hopefully be more creative in how we do it and get support from each other. So look forward to seeing you all at KL Podfest. yes. Didi pun akan ada di sana, balik KL tau, just for this. Yes, Didi's coming back. Okay, kepada semua pendengar dan penonton kita Family Podcast, yang belum follow, tolonglah follow, subscribe. Boleh follow kami di dalam semua social media kami. Kita ada IG, Facebook dan TikTok. Dan boleh tonton episod penuh di YouTube dan dengar di Spotify. So, Alhamdulillah, berita baik, 3 berita baik yang kita kongsi dan ulas hari ini. Mengharapkan berita-berita baik akan sentiasa adalah untuk komuniti kita. Tapi of course, kita juga akan terus menyuarakan apa-apa isu yang kita rasa perlu disuarakan. So mungkin tone kita hari ni happy, hari lain marah. So not to be concerned, jangan risau. It's not that macam kenapa Didi sedih hari ni, kenapa Didi happy pula hari ni. So it depends on the news. And terima kasih kepada Nori dan Anik yang bersama-sama malam ni. Kita record malam sebab mak-mak ni yelah, walaupun ni memang tak ada masa lah siang hari kita nak record kan. So terima kasih, seronok hari ni dapat bertemu walaupun hanya di online. Dan terus support kami, share dan komen juga posting-posting kami supaya kami tahu apa lagi topik-topik yang kami boleh cover dan share dengan semua yang ada dalam komuniti ni lah. Nori and Anit? Nope, we're good. Absolutely. Keep the good news coming and we're manifesting more good news pada tahun 2026. InsyaAllah. 2025 banyak lagi, panjang lagi. Ada masih ada peluang lagi. We are coming to the last quarter, Didi. Of 2025 and it slows down towards the end of the year. What do you mean it slows down? I thought you were bringing up 2026 sebab it starts going faster. I think it's going to accelerate. Sekarang ni dah masuk. Tapi tadi slow down to accelerate pula. Tak. I mean, masa. it slows down towards the end of the year and then masuk gear balik bulan January. No, I disagree with you. I think it's just going to go too fast. But maybe that's why wajar lah bring up that kita ada harapan untuk 2026. Tapi anyway, also because usually if you want to have something for 2026, the perancangan has to start now. Absolutely. Yeah. Budget kan nak coming soon kan? Yeah.
Let's wait and see. Okay, we're done. We're done. Manifesting budget juga. Okay. Yeah. Bye. Terima kasih. Bye, Wizard. Bye.